Omhle, Somcengo namandla, Kaselihle ngamandla. Haleluya. Umntu uJehova esihamba naye, dwala elihle lokuphila. Ameni. Kaselihle uyizulu yesabeka. Umntu uJehova esihamba naye, ndibonga ukholwa nam ngelinye ilanga. Kaselihle lokuphelela, ndibhadula kule Kapa ngelihle igama lenkosi. Ameni. Uyizulu kaselihle, mhlu uNkulunkulu esihamba naye akakaselihle namandla sembekile kaselihle ngoyingcwele babaphile bonke abagulayo. Gazi elihle, sesifikile ebukhoneni. Gazi elihle namandla, obenezinto bebambene nazo makaphume ekhululekile ngoba unguJehova. Gazi elihle moyingcwele, haleluya, moyingcwele. Gazi elihle, siyezwi lenkosi. Gazi elihle namandla, elisiqoqayo, elasakhayo, elisifundisayo. Sibavile abantu bethetha apha emini, haleluya, kodwa ngoku gazi elihle sowumamela ukuthetha kwakhe. Engakathetha uThixo asondeli. Gazi elihle moyingcwele, athi umzukoliso kaSolomoni, gazi elihle namandla, maselifikile izwi likaThixo emntwini, haleluya, lingathi lingamanzi abandayo emphefumlweni onqaniweyo, lafika nekweyam impilo. Gazi elihle moyingcwele kaThixo, ndathi ndiphuma apha elowa, ndiqala ndofika. Gazi elihle namandla, ndathi mandonyuka apha ngesi sitrato, ndigoduka, ndamane ndizimpampatha. Gazi elihle lokuphelela, ndisiva le nto ingaphakathi, haleluya. Gazi elihle, yangathi ndisela amanzi abandayo afika kulaa ndawo. Gazi elihle, kandingcolile, moya lophila lingamanzi abandayo emphefumlweni onqaniweyo, sizawusela ngoku. Gazi elihle, kuthiwa ulona lowo mawuqala lo mhlangano makahaleluya. Gazi elihle, sizogcwalisa. Gazi elihle, sizogcwalisa intsuba, sithi siphuma apha. Gazi elihle lophelela, sibe sinamandla okuhamba ibango ngoba uJehova amabandla usirithajile. Gazi elihle lophelela, ithi ingoma nika utata umfundisi ngelihle igama lenkosi uJesu. Haleluya. Amen. Ngegama elihle lenkosi, nam ndiyabulisa namhlanje apha ekhaya egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ndibulisa utata wethu, utata moderator, ndibulisa utata mongameli, ndibulisa otata befundisi, ndibulisa otata abavangeli, otata bashumayeli, otata abadala benkonzo, otata bonke ngegama elihle lenkosi. Ndibulisa omongameli, omama befundisi, omama bavangeli, onomama bashumayeli, omama abadala benkonzo, omama bonke. Ndibulisa omama bonke, abantu abatsha, uSunday school nabantwana ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Siyabulela uThixo wethu namandla osivulele nathi ukuba sibe khona kule ndawo ngegama elihle lenkosi. Sibulela lo mnyango esiwuvulelwe nguThixo ngegama elihle lenkosi. Sibulela uThixo wethu osivulele ukuba nathi sibe khona kule ntaba enhle kangaka ngegama elihle lenkosi. Sibulela uThixo wethu onamandla osivulele kwabangcwele. Sibonga imithandazo yenu. Nathi sisendaweni yaseJohannesburg, uThixo namandla siyambona esasibambela izigqibo zethu esazithatha nathi ngelinye lamalanga. Izinto zikhona, kodwa uThixo namandla sevile izwi lakhe lisongamela impilo zethu ngegama elihle lenkosi. Nathi samvuma njengoThixo onceda impilo yomntu ngegama elihle lenkosi. Yabulela ke nathi sesikhona ngegama elihle lenkosi. Ndizawungqina nje ngelizwi ngokufitshane apha ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Ndizawungqina ngelizwi ngokufitshane, amen. Ndizawucela siye kwincwadi yethu kaMateyu chapter 5 verse 37. Lentaba. Amen. Kubekiwe ngegama elihle lenkosi. Baba kuya ngam ngabe ndizithulele nje ndingathethi. Amen. Ngoba xa sekubekiwe singathi ungabuyela kuwe umamele wena. Amen. Ngegama elihle lenkosi uthatha into ethembekiwe uhlohle kuwe. Ngegama elihle lenkosi ungaphazanyiswa lento eziphazamisayo uzisuse ngoba sokubekwe kakhulu. Xa kubekwe kakhulu singathi ityala likulo mntu omamele. Ngegama elihle lenkosi ngoba lo mamele unexanduva lokwenza. Ngegama elihle lenkosi ngoba kubekwa kubekwe kubekwe kufikwe kulaa ndawo yokuba ngoku enza. Ngegama elihle apho ke ngoku kufuneka wena ke ngoku. Ngegama elihle lenkosi ndike ndatsho eseketheni utata egqiba ukuhamba ndathi bathandekayo ngoku angathi ndizawubhuda ngoba kubekwe kakhulu. Xa kubekwe kakhulu angathi ungathula ubambe ipozishini yakho uba xa ndisuka apha ndenzani. Ngegama elihle ngoba xa kubekiwe isitephu sokuqala sibalulekile, siso esikhombisa idirection yoba ndivile. Ngegama elihle lenkosi xa kubekiwe funeka ume ungahambi umamele. Ngegama elihle lenkosi umamele indawo yokuqala inyawo lakho xa liqala liphakama lilwe tshoyo uba ndivile. Inyawo lakho xa liqala liphakama lilwe tshoyo andivanga. Ngegama elihle lenkosi xa kubekiwe uya kuwe ungohlukani nawe kubekiwe. Angathi ndingathula, angathi ndingathula, angathi ndingathula ngoba bathandekayo ukuthula kwam nam ndiyazibuza uba kwenzekani kule minyaka. Kule minyaka ngathi izinto ziyazitshintsha, ziyazitshintsha, iikona ziyakhanyiswa. Ngegama elihle lenkosi iikona ziyakhanyiswa. Kule minyaka bathandekayo ipace iyatshintsha. Ngegama elihle lenkosi endlini kaThixo indlela yokuhamba iyatshintsha. Ngegama elihle lenkosi idinga nawe mthandekayo, nawe nam ubuyele kuwe, nam ndibuyele kuwe. Into siyenzayo kuba yiyo egcinayo. Zitshintshile izinto, zitshintshile izinto. Ukuhamba kwethu kuba kuko tshoyo, zitshintshile izinto. Kubekwe kakhulu bathandekayo, kubekiwe bangcwele, kubekiwe. Namanzi uthetha kakhulu, sekuthethiwe bathandekayo, sekuthethiwe, sekuthethiwe, sekuthethiwe. Ngegama elihle lenkosi sokuthethiwe. Cela umamtenzana thandaze. Cela ufunde isihloko kuchapter 5. Amen. Ngegama elihle lenkosi. UYesu efikile emhlabeni, unyana kaThixo, ezobeka inkonzo kaThixo njengobunjalo bayo. Ngegama elihle lenkosi, uYesu ezise inkonzo kaThixo njengobunjalo bayo ebantwini. Amen. Ngegama elihle lenkosi, wathi xa bezawubeka le intshumayelo, wenyukele entabeni. Ngegama elihle lenkosi, zange ibeke phantsi apho kuqheleke khona, kwindawo efleti okanye emlanjeni okanye endlini okanye phi, kodwa ofuneka uYesu onyuke. Xa bezawubeka le intshumayelo, kofuneka onyuke, ngoba le nto azayibeka uYesu ubeka umahluko. Ngegama elihle lenkosi, ebantwini bakhe, abafundi bakhe wabasondeza, wagqiba ngoku uzawubanika intshumayelo yasezulwini njengobunjalo bayo. Akho nto uYesu afuna ukuyinciphisa, akho nto uYesu afuna ukuyandisa. Intshumayelo yasezulwini akeze nayo emhlabeni ebantwini, uyizisa ebantwini ngobunjalo bayo. Kofuneka yena enguThixo atshintshe iposition, ngoba le nto azayithetha ufuna ime ebantwini, isebenze ngobunjalo bayo. Wenyuka intaba, wenyuka intaba, wenyuka intaba, njengathi bangcwele, njengosentabeni nje. Kwenyuka intaba, kwenyuka intaba. Asivelanga sasuka eJohannesburg sazoba lapha ngophanyazo. Kuhanjiwe. Xa kusonyuka intaba kuyahanjwa, xa kuza konyuka intaba kuyalungiselelwa. Kuza konyuka intaba, xa kuza konyuka intaba kwenziwa imigudu. Ibe ngulona athi kulo nyaka ndonyukile, kodwa ndonyuke nzima. Ngeli xesha ke xa kunzima, intshumayelo yasentabeni uzayifumana injalo. Afunyanwa ngokulula intshumayelo yasentabeni, ayifunyanwa ngokulula, ayifunyanwa ngokulula. Wenyuka uYesu, wenyuka intaba, wenyuka intaba xa bezawubaxelela umahluko, ngoba wayefuna uba bahluke elizweni. Ngegama elihle lenkosi, wayefuna uba bohluke. Akathethanga njengoba bebethethile kwezaa zahluko ezidlule. Xa befika apha ngoku, wonyuka uYesu efuna uba nabo mabonyuke, ngoba le ntshumayelo ibalulekile. Funda, sisi. Verse 37. Ilizwi lenu ke malibe ngu-ewe, ewe, nguhayi, hayi. Apha ke entabeni, ngegama elihle lenkosi, kule ndawo wabashumayeza uYesu, wabashumayeza, wafika kule ndawo apha ku-37, xa besithi kubo umahluko ke uba livile apha entabeni ehleli nento ezimbini ezibalulekile eziyintsika yokufa. Xa uvile, kuba nento obambelela kuzo, kuba ndivile, noba omnye angavela thini, noba ngabeka into enjani, ndivile nje, ndivile, ndivile, ndivile. Avani into eniyithethayo ibe nguhayi xa nisala, into eniyithethayo ibe ngu-ewe xa nivuma. Xa nivuma ithi kunjalo, xa nivuma ithi kunjalo, ithi kulungile, ithi amen, ngoba nivile, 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 nivile. Ukushukuma kwethu, ukushukuma kwethu, ukushukuma kwethu kule ntaba ukokuxelayo nivile. Nomntu bekangekho entabeni ukubona xa ushukuma athi usuke entabeni, nobekangekho entabeni ukubona xa ushukuma athi uvile. Ngegama elihle lenkosi, nobekangekho entabeni xa ushukuma uthi usuke entabeni. Ukuthetha kwakhe, ndikubona ukwenza kwakhe, ndikubona ukuthandwa kwakhe. Ngoba xa usehla apha entabeni zikhona izinto esenyuka sizithandazela ngegama elihle lenkosi. UThixo akanokuzenza ngoku ngegama elihle lenkosi. Wehlulethemba zizokwenziwa noba kunini. Uthe utata nalapha izolo wathi haleluya, babengapheli ukuhlala kuThixo noba kunjani. Nawe awuvile uthemba into ungakayiboni, enye ithatha iminyaka uba yenzeke, kodwa ume ndawona yodwa. Ndivile, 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 ndivile. Kube nento zinqandayo, kube nento zinqandayo. Hayi, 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 kube no hayi, ndivile, kube no hayi, ndivile, kube no hayi, ndivile, kube no hayi, ndivile, kube no ewe. Kunjalo, kunjalo. Kube nento zinqandayo, uthi lena kunjalo, uthi ndivile, ndivile. Awuvile wawunetyala, tyala lokuthi bathandelayo sivile, obekilo tata sivile na ngegama elihle lenkosi, sivile na ukushuma nje kwethu kule ndaba ukuzawuxela uba sivile ngegama. Kodwa ke ilizwi lenu, ilizwi lenu niligcine, nililumkele ilizwi lenu, nime ndawona yodwa, kube nento enizalayo ngegama elihle lenkosi. Ilizwi lenu ningavumi yonke into ngegama elihle lenkosi, ngoba into eniyibekele apha ngumahluko, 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 ngumahluko. Le nto bekwapha ngumahluko. Amavangela khona emhlabeni maninzi. Umahluko, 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 umahluko wokufa, umahluko wokufa uzokwenza kwenza kube lula, umahluko wokufa, umahluko wokufa, umahluko wokufa, umahluko wokufa. Unobungezi bendithi kubhetele obungekho ngegama elihle lenkosi, okuza kuzihlelela mnandi le nto uhlele kuyo, akho nto ifile ngegama elihle lenkosi, awuvanga nto ngegama. Kunomntu ongenzi evile, lo mntu unetyala nasebusuku akalali ngoba uvile ngegama elihle lenkosi. Umntu ovile unetyala ngoba uvile, ongevanga umnandi, uphumla kamnandi noba usezintweni zakhe, umnandi, akevanga nto. Umntu ovile ndivityala abathandelayo nam kum ndithundezwa lityala, ndivityala bangcwele, ndivityala xa ndisehlapha ngegama elihle lenkosi, ndivityala lokuyoqala ukukholwa ngedwa xa ndisehlapha nam bathandelayo. Kunezinto zam nam endizivume kule ntaba ngoba ndivile ngegama elihle lenkosi. Xa ndisehlapha nam ndinexanduva bathandekayo lokuyoqala ukukholwa, ndinexanduva lokuyoqala ukukholwa. UDavide bangcwele wathi xa befika kubakhuluwa bakhe ethunyiwe uba xa ufika ubabulise, ubabuze impilo, ubanika ukutya batye, wathi ethundisile ebantwini wafika kubakhuluwa bakhe wabuza impilo njengoba betshilo utatabo. Xa begqibile wabuza uba indoda etheni lejikajika phakathi kwabantu bakaThixo, indoda athethe phakathi kwabantu bakaThixo ophilayo. Emhlanganweni angathi andivanga, angathi andivanga. Ngegama elikanti ufika ebantwini abarongo. Kufuneka ngoku nawe uguquke, usuke ebantwini abarongo, kodwa uqhubeke xa uzomela uJehova ngegama elilenkosi. Kufuneka ube nento oziguqukelayo ngegama, ube nento ongaziphenduli, ube nento ozalayo. Hayi, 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 ayihambi kanje. Hayi, ungavumi yonke into. Ube nento ozimisayo ko, hayi, ube nento ozitsalayo. Kunjalo, kunjalo, yiyo lena ngegama elilenkosi. Ube nento ozigcinayo, ube nento ozivayo, zivunywa kude uba yiyo lena izawubhisa endaweni. Ungathathi yonke into, ungamameli yonke into. Guquka, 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 guquka. Ngicela sithathe iculo, nginikezele inkonzo ngegama elilenkosi. Guquka, mntakaThixo, guquka. Neme endaweni enye, neme endaweni enye. Into nento ivile, into nento ivile, into nento ivile, ima phezu kwayo ngegama elilenkosi. Ungohlulwa into ivile ngegama elilenkosi. Ungohlulwa into ivile, into ivile yongamele ngoba ivile, ivile. Unegunya lokuyibulala, ume phezu kwayo. Ivile, kunjalo, into ivile, ume phezu kwayo, ivile. Afuneka siwede kangaka, sizolahlekiswa abathandekayo. Ngeke silahlekiswe, ngeke silahlekiswe, ngeke silahlekiswe, ngeke silahlekiswe. Abebekhona econferensini bazivele. Ngeke silahlekiswe. Iimfundiso zale nkonzo, bathandekayo, zimbetha kude. Mna ngamanye amaxesha yenze ndithule ngegama elilenkosi, ngoba ndibuyela kum. Into zibhekwapha, into zibhekwapha ngegama elilenkosi. Nam sinezikhala. Xa ndishukuma ndizakwenzani? Ndizakwenzani xa ndishukuma? Xa ndishukuma ndizakwenzani ngegama elilenkosi? Angathi ixesha lokushukuma kwam lingangafiki, ndimame loko, ndimame loko, ngoba ixhala xa ndishukuma ndingashukumi ngendlela erongo, kube ngathi andivanga. Ngoku ndivile ngegama, into ndivile, sindohlule. Ngoku ndizivile. Ngoku ndexhala, nexhala, bathandekayo, empilo entliziyweni omkhulu. Hayi, mkhulu, hayi, mkhulu, hayi. Ezinye zawuchithwa ndim ngokuzala khulukwala nami empilweni yami ebusuku nje ukhulukwala ngegama elilenkosi. Bekiwe kule ndawo ukhulukwala. Ndiyala ngegama elilenkosi, ndiyala empilweni yami. Into zibhekwapha zivusa ukwala ngegama elilenkosi, ngoba kunezinto ozawutsiba ngokwala, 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 ngokwala. Xa usehla entabeni uba nezinto ezikulindele, kodwa ezinye uzozinqoba ngokwala. Ndiyala, ndivile apho ndisuka khona. Ndiyala, ndivile apho ndisuka khona. Ndiyala, ndivile apho ndisuka khona. Ndiyala, ndivile apho. Izwi lenu xa lisehla kule ndawo eliza kohluka ngalo emhlabeni, abanye bafake iuniform, abanye banintsi emlonyeni, abanye banintsi ekuthetheni, abanye bafundisa ukuthetha, abanye bayesikolweni sokuthetha, bapase. Umntu epasa ukuthetha, afeyile, efeyile ukuthetha. Kodwa abakaThixo, abakaThixo, abakule ntaba, abakule ntaba bazawunqoba ngohayi, bazawunqoba ngo-ewe. Noba izizwe zathini, noba izizwe zavela kanjani, abakaJehova bayohluka. Okuhluka into. Andifuni, andifuni, ndivile, andifuni. Izinto zawuvuthululwa ukungafuni, zibaleke. Ndifuna mntu norongo ongavumeli yonke into. Andifuni. Ngegama elihle lenkosi, ngikuthandaza nathi. Abathandekayo, iso yenkosi yethu uJesu. Baba mfana njengawe, baba mfana ofana nawe, uyathetha usiyekeli, uyatshintsha uphelele. Namahluko baba, ubeke esihliziyweni zethu, ususe engqondweni, uthi ingqondo koziyayidime, kodwa akuhlala khona wena, la inhliziyo Uba ewe no hayi uyasondela siyabulela Nkosi ukuduzwa ubana sohlulakele unyaka odlulileyo masithathe into entsha ngoku sithi ewe sehlulakele kodwa ngonje siyaphambili masithi ewe aselwana kakuhle siphamandla Thixo siyaphambili siyabulela ungasenza isinikinyani ewe hayi ewe hayi ewe hayi ewe hayi ewe hayi ayisinike usathana hayi ayisinike uThixo ewe ayisinike umntu hayi ayisinike ubayingcwele ewe siphe Baba siphe Thixo siphe. Yazi yibona emithe. Sisa.